Ngitawufundza emavesi lamabili, verse 34 na 35. John chapter 13 verse 34 na 35. Haleluya. Ngiyacela labangcwele besibafundzela bazalwane. Ngininika umyalo lomusha wekutsi njengobe nami nginitsandzile, nani tsandzanani. Nanitsandzanako, bonkhe bantfu bayawunati kutsi nibafundzi bami. 35 lo. Haleluya. Ngiyawukhuluma-ke namuhla bazalwane indzaba ngitawusho ukuthi inkulu vele. Ngeluthando noma ubukhulu beluthando lwaNkulunkulu. Greatness of God's love. Ubukhulu beluthando lwabantu bazalwane lwaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi wasese uyasembulela kabanti uthando lwaNkulunkulu in the New Testament. Ukuthi lukhulu kangakanani uthando. We have a clear revelation with New Testament ngeluthando. Amen. uNkulunkulu siyazi bazalwane, sifundzile kanyenti ukuthi wanikela uNkulunkulu nemhlatshelo lophelele nalomkhulu kakhulu kakhulu kakhulu, aqhutshwa nje luthando. Wanikela greatest sacrifice ever and a perfect one. Wanikela aqhutshwa uthando lwakhe. Uthando lwakhe bazalwane lukhulu ngendlela emangalisayo. Sine nawe namuhla Jesu uyasiyala ukuthi nginika umyalo lomusha. Ukhumbule ukuthi sikwale ku-Old Testament laba kuthiwa khona litinyo ngetinyo, iso ngeso ngale. Wathi Jesu sengiyakushintsha. Nawufundza kuMateyu 5 nje eva lapho Jesu uyakhuluma uyakhuluma bese uthi akhothe lokho kwe-Old Testament bese uthi mina ngiyakusengithi. Nala uthi ngininika lenye umyalo lomusha. Kuthi nine labakholwako labangebami tsandzanani. Uthi nginika lo myalo lomusha. Kwethu bazalwane sithandzana ngani na? Sithandzana ngalelo thando uNkulunkulu athanda ngalo thina, athanda ngalo umhlaba waze watinikela. Lithi iBhayibheli thina labakholwako ke ngalolo thando asenenjani? Asithandzane. Futhi kwakho nekwami kulothando silukhulule, silurelease, ngoba umntwana kaNkulunkulu Romans 5 verse 5 uthi Moya wengcwele uluthelile uthando kaNkulunkulu enhlitiyweni yethu, lutheliwe, alukabekwa, it has been poured. Lubeki alukabekwa nje, lutheliwe enhlitiyweni yethu. Sho ukuthi umntwana kaNkulunkulu ngamoya wengcwele uyingumu, uyingawuthini noma uthame noma uyini, lutheliwe luthando lapha enhlitiyweni yakhe. Kwakho nekwami kuvuka nempompi, siku-release luthando. Ngoba umntwana kaNkulunkulu uthando kaNkulunkulu unjani nakuyena, lutheliwe. Kwa release it. Imvamisa isikhathi ugofa nalo, usiphathe nalo, usiphathe nalo. Le uniketwe ukuthi uyinike lomunye, urelease luthando. Amen. Futhi ulurelease luthando, lithi phela iBhayibheli asithandze ngenhlitiyo, hayi ngentembisa. Ulurelease lusuka enhlitiyweni, urelease luthando luthele umoya wengcwele, urelease kulomunye. Uthi Jesu unika umyalo lomusha, thandzanani. So uyasho ngaphansi la ukhuluma ngakho ukuthi bantu emhlabeni batawukwazi ukuthi nibami nini nangabe nithandzana. Niyakuva lokho bazalwane? Lukhulu uthando lwaNkulunkulu bazalwane, kakhulu kakhulu kakhulu. Akumangalisi ukuthi nawufunda iBhayibheli ukhandza ukuthi leli gama elithandzanani la ufana nalo luphinda ka-13. in the New Testament. Leli gama lithi thandanani, love one another, luphindwa kangaki ka-13. Emphasis, divine emphasis. uNkulunkulu afuna ukuthi ingene eshibhile kithi lokuthi bazalwane abakholwayo, bazalwane abene njani, abathande lo munye nalomunye ngalo thando kaNkulunkulu so great. Siyayaba ukuthi isikhathi esinyenti bazalwane ukuthi vela kungabi nje ngemagama kuphela, ngiyakuthanda mzalwane, ngiyakuthanda, kodwa akube akube dento, sithande ngeqiniso nangani nangetento, hayi ngemagama nje kuphela. Thanda uNkulunkulu. Haleluya. Indzaba ke yokuthanda, indzaba yokuthanda uNkulunkulu bazalwane, ngiletinye tetinto letilukhuni enyameni yethu njengaletinye letikhona eBhayibhelini. Injani na? Ilukhuni enyameni yethu indzaba yokuthanda kule nyama. Khona kakhuluma lokunye ngaphandle kwalokho. Indzaba yokuthandana nje ngayifanekisa nje mhlawumbe nenye indzaba lenga ngikhulume ngathi kwakhuluma ngathi, but ngileke indzaba ilukhuni enyameni yethu, indzaba yokuthandana njengebazalwane. Letinye tincomo lesithathako ngekuthi akufunga ukuthanda tibona ngathi justified, tikahle nawubuka izinga lakulimatana, nawubuka izinga, nawubuka indlela kwente yona, nawubuka ukuthi kuyaphi ngenxa yakhe, nawubuka ukuthi kuphi ngenxa yakhe, kubonakala ku-justified ukuthi uzonde, kubonakala ku-justified ukuthi kube nemagubu nayo, kubonakala ukuthi ku-justified inyama. Yes, yes, kunjalo, wenta kahle. Libe iBhayibheli lithi nangabe ngumzalwane wakho loyo, nawe umzalwane, bese mathi sika lithi nginika umyalo omusha wekuthi nine labakholwayo enanjani, thandanani regardless, bazalwane, regardless kunjani, kunjani, kunjani. Jesu ukhuluma, uyazi sisenyameni sibani, uthi labakholwa beke njani, kodwa bathatha, bathatha lukhulu uthando kaNkulunkulu bazalwane. Sawubuka la ukuthi baba baba lwendalo lufuna lusenta senteni. Ukhumbule ukuthi nawe wena lothi ufuna kumlaya, ufuna kukhombisa ukuthi alima, ngifuna nje kukhombisa vele ngifuna njani. Ukhumbule ukuthi nawe wawungakufanele ukuthanda uNkulunkulu, nawe wawungakufanele. You are not a superstar, you are not unique. uNkulunkulu wena wedwa unjengaye lo muntu kuphela kusathola umusa, saniketwa luthando lwaNkulunkulu olukhulu kangaka. Baye bahlabele bazalwane ukuthi ye umusa. Niyalazi, niyayazi? Yes. Ithi kodwa ye umusa. Awusinike Yini la ngathi nihlabela ngathi semashimweni makuthiwa kusimo lokunye lapho yini ngathi semashimweni angiva angikhethi yindaba uthi nalo uthando kaNkulunkulu bazalwane. Haleluya. Mina namthandazo konke malanga yami lengwendaba le ndzaba le yothando njengale indzaba lenginalo njengomntwana kaNkulunkulu ihlala njalo iyi-prayer item yami ya-daily, ya-daily, ifana nekudla ngoba kudla ukuthi eat daily in order for you to live. Tinto taNkulunkulu basa that daily until Jesus comes. Amen. That daily until you go, because awuyuyekela kudla uzophila. So this is my prayer item ekwetetino onke malanga kuthi Nkosi ngeke ngirelease uthando lobelo enhliziyweni yami, ngilurelease kulabanye, loluthele enhliziyweni yami ngamoya oyingcwele. Ngisite Nkosi, ngiphe lamandla lokurelease noma ngiyayiva inyama ayivumi, kodwa Nkosi ngiphe amandla ekurelease. Ngikhanyelete kulamalanga. Discover one thing. Kutsi when you control yourself, ithi kakhulu ithi baba kanyalo hliphika kanyalo what control it, control. In that moment, bambe, nakuthi valele uvale, nakuthi ungahambi ungahambi, nakuhlala phansi hlale phansi, kulesi kusebenza. Ngidiscover ukuthi definitely noma kanjani uyenza. Uthi kungenca lekhathi. Uva ukuthi praise the Lord ngiyakhuluma Nkosi kube ngikhulumile kube ngihambile kube ngiye kuye ngabe ngonile. IBhayibheli sibona namanga athi asicontrol bazalwane. Senye kanje lo. Ngithi noma yenza ukuthi ne prayer item kulabana. Yathi Nkosi ngisinde. Luthando loluthela umoya wengcwele empilweni yami akufunze kulurelease ngilurelease abanye abantu ngeqiniso. Ngokusho. Eyi bazalwane, le nto le itholakala kubantu abakholwa ngokuphela. Le nto yokuthanda itholakala kubantu abakholwa ngokuphela. Ushe mndeni bantu badalana, ukhaza ukuthi abenyene nekwala balamana. Basondela emfundweni. Umakhelwane, ukhaza umakhelwane nje abantwana bayalelwa usinayo odlala lapha. Makhelwane is your enemy. Emsebenzini one office ukhaza unyanyela bana kuphila nje lawyer. But you find this thing only in church. Amen. Only in Christ, when we are encouraged to love one another from the heart, truthfully. Bakhona bazalwane? Utawucabanga wena ukuthi nawuthanda umuntu usita yena, uphila yena, lalela uphila wena. Uphila wena. Kanti lo muntu omnika lokuthanda. Ungacabanga ukuthi angiyamsita ngiyamthanda ngiyamsita. Ngimenzela ifeva. Baba baba akafanele ngiyamthanda. Ngiyamsita nje. Akudvale cabanga ukuthi ngiyamthanda. Ngiyamyenda nje. Ngiyalalela. Utisita wena nawuthanda umuntu because you are doing the word that is divine. Uhamba naNkulunkulu wena. Right now hamba ifilimu engqondweni yakho nje manje njengabhayisikobho wena nje. Wena nje. Romeo uthi ngiyabona khona manje. Not now. Not today. No. Ngiyabona ngiyabona bit by bit. No no. Ngeke. Lalela. Kodwa uNkulunkulu uthi na uma niliva leli yaNkulunkulu namuhla. Ningadeli ikhondisi lodela. Sinikwe umyalo namhlanje bazalwane. Sebenjani? Sithatha. Ngifuna kusho ke bazalwane ukuthi kwehluleka ukuthanda lomunye umzalwane. Ngawuthi kunemiphumela lemibi kumntana kamuntu. Adverse consequences. Kumntana kamuntu empilweni yakhe ngekholwa. Kwehluleka ukuthanda umzalwane. You are not going to be uplifted, but you are going to experience adverse consequences in your life and before God. And futhi emathuba kakhulu ukuthi wena ungangeni ezulwini. Makhulu kakhulu. Whether you can be a preacher like myself, you can be gifted. Ibandla lokuthela. Ngoba nalo wona nalo nalo but emathuba akho makhulu ukuthi wena ungangeni ezulwini. Wangibona. Dawuba from the scriptures, I'm going to prove that from the scriptures. Kuthi ingodi ulengela kuyo uma ungathathi, ungenakuthanda, wehlula kurelease uthando, ulunikete lomunye umzalwane wakho emathuba akho ekuthi ungangeni ezulwini, ungamboni ngisho uNkulunkulu. La esontweni uyi-church member lenjani njani njani makhulu. Uthi kwayena uJesu uhlabela kangambona. Ngibona bazalwane. Asijesu noma namhla sike sifunde nje verse leli. Ngibona ukuthi ngikhona. Kodwa ngempela kafunza nje lona lamanye awakhona. Awufunze 1 Corinthians chapter 13. Verse 1 2 3. Nome ngikhuluma ngetilimi tebantfu netetingelosi, kepha nangite luthando, ngiyatikhulumela nje. Ngifanana nelitfusi lelikhencetako noma insimbi lencecethako. Nome ngingaprofetha Nome ngingephana ngako konkhe lenginako, ngondle timphuya, nome futsi nginganikela ngisho nangemtimba wami kutsi ushiswe, kodvwa nangite lutsandvo, akungisiti ngalutfo. Lalela-ke manje, ngcono kwanyakivela kutsi ukhuluma iBhayibheli akusinjalo bazalwane. Lokhu utawuthi siwetayele lamavesi lawo, wetayele wenteni ngawo. Wejayele kakhulu lofakazi wama wenteni ngawo, wentani ngawo, kwentekani empilweni yakho ngawo. Lalela, uma sehluleka bazalwane kutsandzana lomunye nomunye, impilo yakhe yekukholwa kuNkulunkulu akayithathi serious. It's just uNkulunkulu is fake. It's not a truthful life. It's fake uNkulunkulu uyafake. Ayikho yonke le ndaba. Ayikho. Akusho mina, akusho iBhayibheli. I-fake. You are not truthful. Lento leyentako yonke leyentako yonke esontweni naleyenta ukwedvale uhambe tintsaba ulenjanjani i-fake yonke lento ayikho. You are not being truthful. IBhayibheli lithi la noma kungakhuluma ngani bazalwane ngithi That's the popular gift abantu abaningi bayathanda ukuthi ngingabangaphiwa kanti bakhuluma ngegift akaphiwa lo muntu. Angihluleli muntu ngiyakhulumela nje ngoba ngasho ngaba nemuntu. Notice noma ngikhuluma ngetilimi that's a spiritual gift. Sipho sikamoya sasinjalo. Lithi futhi la Ya, makhuluma ngetilimi to ukhulume ngetilimi ndawubuya lokuye. Ukhulume ngetilimi wente konke wente konke wente konke wente konke. Lithi iBhayibheli eh ufana nje nomsindo nensimbi lesibangela umsindo. Ubangela izulu umsindo. Ngesingisi bathi it's, it's, a, it's, it's, it's a sort of a resounding gong. Or or bathi abanye bathi bathi simbali bayibita simbali nensimbi. Ubanga nje umsindo. Ubanga umsindo. Sekuhloniphe thina ngoba sibawa spiritual gift umuntu wakamoya bakukhuluma nesimabhasikile njani njani ubanga umsindo. Ngoba siphiwo everything that you do for the Lord ufuna imotivate yourself. It must from it must be from love. Yeah. The foundation, the basis of every gift whether ushumayela noma uyini yonke into ufuna isuke emthandweni bani bazalwane awusuke emthandweni uzokhanda ukuthi iphiwo kaNkulunkulu usehlulelana ngakho sigejana kukholwa ngalo ukuthi lokho ukholwa kakhulu ngoba unesikhulu esinje lo lowo ukuthi isikhulu esinje those akakholwa kakhulu yena ukholwa kancane ukhuluma umuntu oproud lo ngelemthando lo proud over spiritual things done with people ngeke uqala ubukela abanye abantu phansi ngithi iphiwo siyabona khona lapha ebandleni laKristu lo kodwa ubukela phansi nje ngobheka phansi nje eh ngemalo kwanje lapha eculo yawathi imalo kwanje Alisali bazalwane. Kodwa umntwana afike akhona. Adlale nje nekhathi nje ukuthi nje ngibingela khona nje. Uyakhetha ubingele wena, uyakhetha ubingela ngobani. Ngusekuthulwa kamoya. Ya, kamoya. Mfundisi bakhona, vele uyabona nje. Vele ngeke angifanele ukumbingelela mina. Kodwa ucabanga ukuthi kuba umbingelela. Ufuna umbingelele ngemali ukuthi nje ubingelele ubona ngathi uyabingelela. Miningi imidlalo lebukwa lizulu emhlabeni bazalwane. Lizulu liyamangala. Kuthi we are just different from Jesus. We are just different. From, we are doing things differently from Jesus. Ulele emalanga sentshonalanga. Seyadini langazange Jesu atete, langazange Jesu ati encourage, letingavunyeli naNkulunkulu, letingekho eBhayibhelini, angitaki sithatha bhetile sitendaba. Wethi noma ngikhuluma ngetilimi noma ngendalo wakamoya ngithi spiritual. Uma ngike mthando, kuthi foundation yemthando. Ngiyathi baba nomsindo nje baba nomsindo nje. Nabo nabangakakhuli bakhona kuhlola into babusiseke la. Likhulu liqhubeke lithi Noma ngingaprofetha ngathi konke tifihlakalo ngibe lwati lonke ngibe kukhona okukhulu okungasuvuta ini bazalwane tindzaba lithi kodwa uma lokhu kungakakheka kungasuki enhlitiyweni nasempilweni leli luthando. Listen, angithandi lithi, I am nothing. Njani na ezulwini nje laba abanenzaba nawo abacabanga ukucabanga, you're just nothing. Singasho namhlanje sithi asihambeni bazalwane etimfihlakalo ukuthi bani bani, asambe sishukungane siyova timfihlakalo sike sinokhe kakhe ngena. Amen. Ningena hlala. I know when if you pray for a business, you will have wisdom. Timfihlakalo bhetikule lwathi lonke wathi konke tiphiwa konke phuma niphuma lapho uthi praise the Lord, ah, praise the siyabonga Nkosi usebenzi. This is you now get time. You are nothing. You are something emhlabeni, you are something ebandleni lakho, you are something emndenini wakho, you are something emsebenzini, you are something everywhere, but this is you are nothing. Why? Ufeni oyinye ude uthando ukhona ukhona intsaba siyakwathi intsaba kuyasungula impela, but ude uthando. You are one person lonke uthando towards omunye umzalwane. uNkulunkulu can be tough ngelinye ilanga. Lithi noma nginganikela iminikelo sacrificial, nginikele ngikunikela nami baba, nginikele impela, ngikhiphe ngisho imoto ngihambe ngetinyawo, ngiyanikela, ngiyanikela, ngikhiphe nje ikhaya lami, sisale ikhaya, nginikela nabahluphekile, kuya into ministry lekhaya lami, ngiyanikela, ngiyaqala phansi. Lithi nawude uthando bazalwane, it profits you nothing. You're not going to gain anything. Luthando noma ngabe kuyiphi inkonzo noma kayinto egameni lenkosi, wende from love. The great motivation yemntwana kaNkulunkulu, it is love, it is love. Love one another, loving one another. Bazalwane, bazalwane, ngiyankoza lapha sikhuluma ngebukhulu bekuthanda, greatness of God's love. Wathi uNkulunkulu se nginiketa assignment unothando olukhulu luniketele kulowo myalo lomunye. Asocabanga ngcono lapho nje ngulo nje unalo mama wathanda noma lo matini lodedisa le Bhayibheli against lona futhi again against uthando lweBhayibheli nafuthi livi laNkulunkulu kube against. Khona abantu abathi ukutendisa ku-act, yabona, ku-act. Khona abantu abagodiweleyo laba sihlala bonke njalo ngathi sozala sola, hayi sola. Kuyinteka kube combination, kube njalo ukuthi kube nalwenzana, yes, but ngenteka lokuyifihla lokuyifihla inhliziyo leyo la ngaphansi fihla kathi kodwa noma ngathi ngeke Jesu yahle, ah, njengoba lona nje lo mfowethu lona, hey, wamngeva wamngeva lona wabani ya ningama nihambe nonke nishiye nawe. Love one another. Sesibancane sengingaba khona siyasona. Yes, libandla linabo 1000 kumbe gcina sekugaba thina, so uyafika kuthi nyalo singaqala umkhuba, singene uSathane, singene umoya lomubi, umoya kaNkulunkulu ahambe khona phakathi, siqale isodane yalo. We are just like the apostles. Nikhona bazalwane? Lithi-ke noma nginganikela konke konke lenginako ngisayela kusemtimbeni ngithi hambani ngithathe konke avele ngiyanikela nginikele abahluphekile abampofu ngente konke ngente lithi it profits me nothing. That is to say, I'm not even going to be blessed, ngoba it profits me nothing, ngoba ngikhona ukuthanda, angikhona ukwenza inkulunkulu, angikhona ukukopa lokusho uNkulunkulu, angikhona ukukopa uNkulunkulu nekuthi ngilalele Jesu ukuthi uthitele kuyakuhlula lokho. Why? Nginama-reasons ami, ngathatha decision lethile about so and so, ngayithatha i-decision leyo. Noma siyalamana ekhaya, ngathatha ina i-decision, noma amakhelwane, ngathatha i-decision lemsebenzini nje, ngathatha i-decision. Kunalaba ema-office bakhulumisana nabaphathi, sebayazi ukuthi baniyeke emabomba baphathi, bathi asenihlale sawukhatha lona ukuthi lapha one bese wona umsebenzi ayenze ukuthi uzondana kwenu, hlala khona e-office nobabili, ngokukhala hlabelise akukhuliswa. Abantu banamasonto babili, banamasonto bobabili, bayasonta, bayakholwa. That's what they are saying, but they can't love one another. Yet iBhayibheli lendlela itresha tintfo libekile, but the inyama is enjoying ukuthi uyamlaya, uyamsotha, umfundisa abantu, uyahlala abantu bekangakwazi utakwati. That is the flesh. We are going to die and uNkulunkulu ngeke umbone. Akusho mina, ngisitafundzele mavesi, ngisakutshela lalela. Uma uhluleka, bazasehluleka uthanda lomunye nomunye, impilo yethu yokukhona neliphakathi lethu sibeka ingcuphelo. Akunenza ukubendana nemnakeni nonenza wena sokuphile enkosini, akunjalo? Sowasindiswa, soyakhona. In other words, emndenini sohlukile, emndenini sokuqhamuka nento lesha wena, lesha, a new thing to introduce it in the family, iqhamuka nawe le. Manje unfortunately wena solokubuya umleli labangiyo, wena ukhuluma le language lakhaya, ubuya kule level yabantu balakhaya, ubuya uyolingana nabo lakhaya wena, awuqhamuki nalento yakho iyabove. Lale futhi wena uma ungathandi lithi iBhayibheli ude udlelwane naNkulunkulu, ngoba Johane wokuqala sahluko 2 kuye verse 9 11 lithi lozonda umzalwane wakhe usebumnyameni kuze kube manje. Ukuphi na? Hayi bazalwane, ukuphi? Ashumayela njengani abapristi bazalwane? Yini baba sithathe mami ngathi hawu, ukuphi, ukuphi lo muntu manje? Tafundzela John wokuqala sahluko 2 from verse 9 to 11. Fundza lapha msana. Lithi lithi eBhayibheli ukhona naniqabanga ukhona umuntu osebumnyameni ongabona uNkulunkulu. Jesu uthi nikukhanya kwelive. Wena kufaka ukukhanya kithi. Naw sekumnyameni kude kudlelwane naNkulunkulu noma uneminyaka lemi-30 kusesontweni kude. Yini le nto la? Wehluleka ukuthanda umzalwane, to release the love. That's the problem. That's the problem. Wehluleka ukuthanda. Yabona ukhuluma kanjena ya. Emadimoni ala hake wena, emadimoni nasathana ala kahlebeza, kahlebeza, kahlebeza ispeed, kahlebeza. Wena ubhasha inhlanzi ya la celeni la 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 celeni kwakho uthi ngeke ngeke ngiyakubona, sitawukhuleka ngakho, sitawukhuleka, sitawukhuleka ngakho, not today. Lalela, kuyingoti ukuvuma empilweni yakho uhlale ude uthanda lokuthanda umzalwane wakho. Le mpilo yakho ekukholwa uyibeka engcupheni. Kunemiphumela lemibi in your Christian life lo. I hate to say I told you. Ngabe ngiyakusho khona kudala. Sengile enkosini sengijabula ngale. Ngeke ngikubone wena. Sengingazi ngakubona ngeke ngikubone. Awuthi into kuyo. Jesu nakabuya ulandzela bona mdlwana bani? Na, angithi. Yes, ulandzela lapho Jesu nakabuya. Futhi noma kuyenteka imihla yakho iyaphela. Ulanda tingilozi tiyakuthathekisa kuNkulunkulu ngoba uyakhona. Kepha nawusekumnyameni uye enkosini yobumnyama. Uye kule nkosi yobumnyama leya. Lo wayikhetha sishumayela wathi ngiyabuye ngibone. Ngeke amadwala, ngeke, ngeke amadwala, ngeke ngikhulumise ngeke. Yalo njani Nkosi sithi umuntu osona 5 years akakhulumisana lo or more than 5 years akakhulumisana. Unfortunately we are semndenini ukhulumisana. Kanjani? Kodwa wena lesono iBhayibheli kuphi? IBhayibheli kuphi? Lela mthatha. Akufuni ukusho ukuthi ngibani bangiyambona nje ngase ngiyamvusa semanje ngisibona sibona. Nawu nje mina ngiyasibona. Kulokhu kasendele umsebenzi. Khona lapho kuqhubeka iBhayibheli lithi uma ungamthandi umzalwane la uhamba khona uhamba kuphi na ebumnyameni futhi awani nalapho uya khona because umnyama ukuphumphuzekisile kusho iBhayibheli lithi awuhamba nje esontweni hamba esontweni uhamba kuwena futhi awumnyama nje awani ukuthi uyaphi ngoba umnyama phumphuzekise akho so says the scripture bese utshela ezulwini ezulwini lizulu ngakho khona lengoma lebayihlabela abazali bathi alikho izulu lamahhala alikho izulu la angifuni ngalo lokunye ngikhona ngikhonze nje lokho bawe okunye ngahle angifuni ukukhuluma basithi alikho izulu lamahhala. You have to do God's will. You have to do and walk according to the word laNkulunkulu. Nalithi bazalwane labantu bebente njani? Uyathi bazalwane, the devil is robbing us. Into le nansi indlela mangasawo naye ngabe ibe khona practical bantwana bakho. Ngiyakutshela ngoba ngiyagcina ngakho. The divine benefits of God's love ngiyagcina ngakho. Ngiyakusakhuluma ngema-failures ukuthi kwehluleka wena kwakho ukuthi uthande umzalwane wakho ubeka impilo yakho ekukholwa bazalwane esimeni esilukhuni kunema-adverse consequences lamabi kakhulu ukuthi wena uhlale ukuthi ubonge ungathandi umzalwane wakho. Asengidlule mina kuye. Lithi futhi nawufunda uJohane wokuqala isahluko 3 verse 14 lithi lozonda umzalwane wakhe uhleti kuphi na ekufeni. Uhleti kuphi? Wena uhleti ekufeni. La uhleti kuphi? Akwenzanga ukuthi mhlawumbe ngathatha isifungo njengami namhlanje ngivukile uthatha isifungo uthi hayi no ngiyaphila hayi no ngiyaphila. Lale iBhayibheli lithi wena uhleti ekufeni. Kuthi wentani ucabanga ukuthi ubani uhleti ekufeni because kukhona ude you are failed to release lukuthanda uNkulunkulu olukhona phakathi kwakho ukhiphe kulabanye bazalwane. Khona lapho verse 15 nakhona athi wena into yendawo ulijabala. Uyini wena? Futhi awugcini ngekulimata na ulimato niyabulala. Ngejabala elineba lishaya inyama uyabulala ungumbulala uyayimetha. NgesiNgisi simetha. Nguwe ula isono. Wena ba activities zesono. Unemisebenzi usibusisa ubonakala sengathi une-gift kanti le gift leyo you are nothing. Nale gift leyo uba ngumsindo nangayo le gift leyo it profits you nothing kwayo le gift yakho yona lize ngumbulala nawuhamba nje uyahamba ngowathi hamba umbulala I'm a mentor. Noma uyashaya mafuso semotweni uyashaya uyayivuma ngathi esikonteleni lesi semabhange. Ubokwathi sebashaya ngobulala. Angisho ngoba ngize ngiyabekisa ngemoto, ngiyabekisa ngemoto. Wazi ukuthi umbulala. Nawu umuntu uvuse yathi bangiyangisa. Wathi ya ngaqhude nje ngibulala sofuna sikhali ngifuna kubulala. Nguwe lo usesontweni ngibulala. Uyathi ungacisha ukuthi ilanga lo kubulala abantu kuphuma ingadi. Eh angisho ukuthi ungcono. Kodwa sethubeni elihle lo. Ngoba lo munye akazange salile live lenkosi eshinyayela. Nangathi eshinyayela akaphenduli. Wena usikhokho sandla waqala Sunday school usikhokho sandla. U-SSF bangenwa nguwe, ungenwa nguwe, konke ku-SSF netikhundla, konke njani njani, waphuma waqala kusebenza, wahamba wenta konke, wangena emasontweni, waba njani njani, so usikhokho. Kodwa ungumbulali. Noma uyathanda noma uthandi, you are a murderer according to the Bible. Inkinga yinye, wehluleka ukuthanda umzalwane wakho. That's your problem. Ungangitshela ukuthi hey complicated man, complicated le Sibuya khashana le mndeni le kuya. Sibuya khashana. Lo mndeni lona vele inkinga, complicated kakhulu. Sibuya khashana kakhulu. Ngilokuthi awazi mfundisi ngiyenza kusho kanje. Eh ungayikhombi kimi. Uma uyaphi kimi? Uyaphi kimi? Uthi ngimi mina ngiyokukhumbuta wena nje ngifuna ukuthi ukhumbute wena. Lento ijulile kakhulu lento. Sibuya khashana, sesibuya ngisho umphakathi. Umphakathi uhlulekile ukusilamula. Kubuye umndeni basePitoli babuya bobabe batosihlanganisa behlulekile bonke. Ayilula lento. Ngeke manje bese ngikakamalula nje kanjani. Lalela, angizakholwa. Ukholwa tinkukhu noma ukholwa emadada. Ukholwa ngani? Ukholwa. Kodwa mhlawumbe ukuthi nje kube pho ukuthi ukholwa kanti wena. Ukholwa kumdlalo ubantwana. Bantwana badlala kokupheka baqhamele umhlaba bapheka. Bantwana nabadlali. Udlala udlala umdlalo uyakholwa kodwa. But you don't want. You are refusing to obey God, to do God's will, to listen to the word, to obey the word. You are refusing. Uthi Jesu ke nginika umyalo omusha. Uthi nithathane. Hallelujah. Amen. Bafa laba e-Old Testament bangakuva losifulathi. Oh Jesus. Bafa bakakwati. Bafa nje babuyele umthetho. So they have been given so much. So much revelation. So much knowledge. So much of everything. We know the Old Testament. We know the New Testament, which is the fulfillment of God's purpose, the New Testament. We know it. We know the operation of the Holy Spirit. Thina namuhla. Bese uthi Johane ngokuqala sahluko 4 verse 8 athi lo ngathandi umzali wakhe akamathi. Lo bazali ngiyamathi ngimbonile ngiyamathi bazali ngiyamathi uNkulunkulu uyaphila ngiyamathi ngiyambona endleleni ngiyamathi sinaNkulunkulu siyadala utembukile nje kulamalanga empilweni ngimlalela ngemanga yile ngemanga awumathi wena iBhayibheli lithi uNkulunkulu la lwatiwa ngulabo laba neluthando lwakhe laba khona ukuthanda ngalo labanye wena awumati Ndawusho ukuthi ngasho chubeka ngaleyo ndlela itawuphela entende indlela njengesayini bashayela bayadinga isayini bashayela lethi ungayithathi le ndlela iphela nje emajadini abantu noma kuphi kuphi itawuphela kanjani indlela yakho itawuphela kanjani kanjani noma iphele endleleni lekabi endaweni lekabi endaweni lekabi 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 leyindlela yakho Lise iBhayibheli bazalwane awumati ha bese verse 10 wakho besahlulo sathi wena ungumqambi manga ubizwe ngabantu bonke labantu lithi yini wena lithi iBhayibheli akekho umuntu longathi ehluleka Utsandza umzalwane wakhe lambonako bese uthi angathanda uNkulunkulu angamboni. Lithi umqambi manga verse 20 wakhona umqambi manga. Bangabaqambi manga sinabo sonke lapha. Lapho kuyathola kufaka segaba eliqala eshiwo wena lokuqala. Bazalwane ngiyamthanda kakhulu. Ngiyamthanda na? Ngiyamthanda kakhulu bazalwane. Angathi ngisekusona. Uyinkosi nomsindisi wami. Nakasifuna umzalwane ngowani gama lokuqala nje ngisamthanda. Khuluma imali. Khuluma imali. Ungamthanda kanjani uNkulunkulu ongambonanga? Uhluleka ukuthanda umzalwane wakho ombonayo. Isibhayibheli ibalo lelo atisebenzi. Ngeke wende. Akusimthanda uNkulunkulu. Wefika kuthanda lo lo mfowethu lo ubona ngemehlo enyama. Lo ngaye kuthi msolo mfowethu. Uthi asibamali. Kwendeke kwehluleka kanjani? Uyothatha uNkulunkulu. Imali kwesiye. Kusho ngoba ke siye simbuda ntiya. Ngemali. Lise iBhayibheli wena wena umqambi. Unemali uthethwa. Futhi akho kakhulu ngoba la akho adivine athinta uNkulunkulu. Qambela uNkulunkulu emanga la akho akabi kakhulu. Yabona qambela sinebantu emhlabeni lokho naloko naloko ungconywana. Ngconywana. Qambe manga uNkulunkulu. Uqambe manga uNkulunkulu. Uthi uthanda ngiyamthanda. Kodwa mthanda mina sishayisana uphuma ngale indlela. Nasta nasta kuhlangana pavement eh le engathi kabi wena ngathi khona uyayikhohlwa ubamba ihloko ngespeed mase ngathi khona uyayikhohlwa ujike masinyane awufuni usiphambane ubaleka ufuna iphambane isitha sabantu sami Nakuhamba imizicoko sesifana but sifana sifana. Sifana nje. Khawugcina msingathi hey no siyo siyo. Cha uyaphela itolo bese bese sikozweni itolo. Hey umoya omphakathi khuluma le bese bese lothatha kana. Hey ukhulumile la. Ukhulumile la. Ah ukhulumile la. Yabona ngiqale phansi. Uyehluleka kuqala phansi endzabeni yokuthanda. So used kangako kule ndzaba le ulingisa inkukhu. Inkukhu iba used ekuboshweni. Inkukhu iqinise itayela lokuboshwa. Uyikhumule uyibeke lapho ikhumule inkukhu. Ichube inkukhu ihlale for some few seconds or minutes ihlezi la. Iyathi simile ngento kanjani? Aboshwe. Sewaboshwa wetayela. Ungaligqiki la uNkulunkulu kungamlaleli, kungathathi. So wetayela kwabe siphokoloso sona. Ubeka impilo yakhe yokukholwa engotini. Ubeka impilo yakhe phakathi engotini. Ngeke umuntu onjengalokho esikufunza ambone uNkulunkulu. Siyawumangala bazalwane nasifika kuNkulunkulu. Siyawumangala. Siyawukhatha very unpopular people. Bantu lesicabanga ukuthi abantu laba insignificant. They've got nothing. Abafundi abanemali. They looked eh bangasi spiritual. Sibakhathi bakhazimula. Yeah. The so-called be tingwele tesono. Kube siyabona. Singakuboni. Singakuboni. Ngoba uNkulunkulu akasiyo lophitha libala lemuntu. Yeah. Niyakuva bazalwane. uNkulunkulu akasenzeka ukuthi le ndzaba isithatha serious siyente i-prayer item yakho nawe uyi-prayer item because uthando sinikele umoya wengcwele ngifuna ukuveta ngifuna ukuphana abantu ngifuna ukumkhipha ngifuna ngiyathi ngimuntu ngiyalimala ngenyama ngenhliziyo ngengqondo ngiyalimala but konke lokho siyabona ngifisa kweqa kulo ngifisa ukunqoba nginikele abantu sami ngithathe lo myalo omusha uphile utawuphila uyaqala mama mina utawuphila kanka nguwe ngoba uyaphila uyagula ukhuliswa siyamthatha uyagula unjani na uyagula ufuna lokho noma lokho wena uzakugula wena. Yena ngaphansi mhlawumbe yena ude inhlitiyo lonayo nale inhlitiyo. Ingcebo ngakhona. Karanza. Karanza. Wena ukhona. Ulinywa iqiniso. Ubulawa iqiniso. Ngilo lophambana each and every day you make a decision I'm not going to do it. I'm not going to do it. Because there's something that says do it. Only man, I'm not going to do it. Ukhuluma. Ukhuluma. Ukhuluma nani la kuwe. Let's you are wrong. You are wrong. Don't do this. Don't do this. Don't live this kind of a life. Hallelujah. Amen. Ngicela lapha namhla bazalwane. uNkulunkulu akasetshenziswe. Uhamba ekhaya emithandazweni yakho uyadati nami ngiyadati ngimtshele bazalwane bathi this my day prayer item kuthi Nkosi isinde isinde nakukhona kwa ngisashoda khona nakubita ukuthi umuntu umshone igama umshone igama kuthi Nkosi isinde uthi vele ngathi senenkinga nabani because of ABC seed. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu ethembekile bazalwane masiphuma phambi kwakhe sideneka phambi kwakho sidisho njengoba sithi sinjalo kuye bese ke cela ningidlale ingoma ye-worship sithandaze bese ngibisela uhlelo inkonzo.